Шыра аал чӧбінің устағ-пастаа хорғыстаң тоғыр режимні сахтабин, арачыланыс тоғыстарын 2 неделя азынадох пастабысхан. Иди оларның чахиинаң Шыра посёлок кибірі хуруғ от ӧртеліскен. Аны аал чӧбіндегі чурт хонии апарча. Иң пастап олар Сыра кибірі чирлерні арығлабысханнар. Амды Шыра посёлок хыринда хуруғ отты ӧртепчелер. Тӱрчедең аал чӧбіне кірчеткен Марчылғас паза Хызыл аал ибіре тоғыстар пасталыбызарлар. Арачылағ чӧрімін табырах идібізерге алысхах кӱннер харығ пол парчалар. Хазыр чилер полыбыссалар, от хабыспинчалар. Олег Юрьевич Поляруштың искірінең, аның ӱмезінде 15 кізі істенче. Оларға иң пастап чирлерні синебізерге киректелче. Анаң прай ӧменең ол кизекте ибірібізіп, хуруғ отты ӧртеп пастапчалар. Кӧй парған чирні ӧрт хатабох сығыс килбезін тіп, нинҷе-де тус хадарчалар. Оларның хости ӧрт ӱзӱрҷең службалар хадағда турчалар. Прай арачылағ тоғыстары МЧС-тің чарадиинаң паза хайиинаң апарылчалар. 2015 чылдағы хорғыс хаҷан Шыраның чарымы кӧй парған прайзын сизіктіг поларға ӱгрет салған. Полған на халығ хаҷанох чуртасха кирілген технология хоостыра иділче. Республикадағы синоптиктернің чарлаанынаң, пу кӱннерде кинетін чылып килер, кӱнӧрте тасхар 10-15 градус чылығ полар, анзы харны табырах айландырып, ойым чирлерде суғ чыл сығарарына хорғыс идер. Ӱҷектер паза туралар суға кір парарға айабастар. Салған кибір хоостыра суғ хаҷан даа харағы туста чайыл сыхча. Мындағ оңдайда арачылағ службаларынзар сығдырадарға киректелче. Чазы арығларда ӧрт сығыс килзе, андарох сағба идерге айланыс иділче.